y mi a bay despues mi a slag hopi fuerte e curso ta mi a bay Hulanda pa stage cu cachorro di polis, mi a bin Aruba, mi a bay Corsou, mi a bay Merca y despues mi a train polisnan aki na Aruba tambe, un grupo di 25 polis con pa deal cu cachorro na subi caya, tempo cu ley di cachorro a cuminsa. Anto diestres aña mi ta bezig caba awor aki y na december mi a bay Merca mi a profundisa mas ainda mi a chance unico di bay deal cu Cesar Milan. Esun nan conocele sa ken nan keda esta cu nan sa subi internet google un rato pa ta sa ken e ta. E ta hopi famoso den e comunidad. E ta hopi famoso si corecto. Anto e experiencia ey so caba mi mundo a cambia 180 grado. Si. Mi a bin bek Aruba mi a rebrand mi compania. Mi a cambia su nomber, cambia imagen, cambia tur cos. Y desde e momento ey na januari mi a cuminsa bek. Mi a stop un aña mas o menos. Y di nan pa awor aki ta tur weekend, djasabra y djadomingo, excepcion di carnaval un dia. Pasobra mi no ta tuma les y ora. No, claro. Anto ora volgeboekt, lunas largo. Ok. Volgeboekt. Y kico ta e common behavioral issues cu bo ta wak e cachonan akinan na Aruba tin? Anto con bo ta haci address nan of pa mehora nan behavior? E common issue ta e nan e cachonan ta destrui cosnan di hende, hura, sapato, morde, bula riba nan. Anto basicamente e cacho E kachó tin control total di e doño, anto normalmente e doño mester e ta doño su doño legal, fisicamente legal, pero e kachó ta wak bo di riba abou y bisa bo señor, bo no ta convence mi cu bo ta mi doño, anto e ora e ta coge e comando di bo cas y abo como no sa con pa comunica cune ta lag'é. Ora di cuminda e ta bin seca bo, ora di trits e ta bin seca bo, pero that's basically it. Anto e cachor tin hopi energia tur dia, nan ta build up energia, anto nan tin cu saké e mesun dia, anto nan ta hacié si nan ta blaf bai off, nan ta destrui cosnan material, coba den buraco, pasobra nan tin cu haci algo cu e energia ey. Anto nan hende ta yama mi, ey please mi no tin zapato mas, mi cura nan ta mi cura ta kibra, mi no tin mata mas, please yuda mi. Mi tin ku bai pa mi address e issue ero. Mi ta kere hopi, algo ku hopi hende no ta hasi, ta hasi research di e rasa ku nan ta bai haya. Dus por ehempel bo sa ku por ehempel German Shepherd nan tin su propio energia. Bo sa, dus mi ta kere ku si bo tin e onderzoek e kaba pasobra mi ta haya bo mester buska un kachó ku ta mane na bo estilo di bida. Bo sa ke mi ke men? Si bo no ta hende aktivo anto di buska un kachó ku no ta dje aktivo ei. Ba dale klabo riba su kabes. Korekto. Ey, she's very smart. Pasobra esei, esei ta, Alex, ta bo rustig. esei ta e problema numero uno ku bo pende ta hasi kinan. Ora mi a bai varios ra, varios entrevista mi a hasi en mi ta bisa nan e konseho mas grandi hasi bo research pa esnan ku no tin kachó ainda. Pasobra hopi hende ora nan ta chikito nan ta gusta un rasa, nan ta semper nan gusta por ehèmpel un husky, nan ta haña bunita òf un puppy, tur puppy ta cute bunita, pero nan ta buska drechi manera ta bisa kon su kon su Energia ta, su behavior. Si e match korekto, anto nan ta busk'é pasobra nan ta gust'el. Nan ta haña tutu. Nan ta haña tutu, leuk. Pero e kachó ta krese, anto nan no tin e lugá, nan tin e plaka pa kumpr'é, pero nan no tin e lugá, nan no tin e tempu, nan no tin e energia ku ta match ku e kachó. Anto e ora e kachó ta krese, kachó ta bira rebelde, kachó su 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 rasa ta kick in, e ta bira wild pasobra abo no por domin'é, anto e ora bo ta haña problema, nan ta yama bo. Dus esei ta e problema mas grandi ku hasi bo research, check. Por ehempel, e Akita ta mester kore por lo menos ocho nuebe ora pa dia, pasobra nan ta kachónan ku ta ègt genetically pa kore, pa pa cosa. Si bo ta hende na kas ku ta drumi riba sofa henter dia i bo no ta gusta kana, bo tin un problema. Mi no kier bisa nada, pero mi a skucha e wòrdu aki. Pero Bo mester un kachó ku ta match bo energia. Ki men energia? Kon bo bo lifestyle ta. Bo ta hopi active, bo ta hopi actief, bo ta bo ta no rustig. Si bo ta si bo ta hopi rustig, buska un kachó trankilo. Si bo ta un Tito, kuantu kuantu session e ta dura pa bo keda kla ku e kachó? Komo e komo hopi tempu sin skucha bo. Konta. Depende. Esei ta e pregunta numero dos ku mi ta haña. Kuantu tempu ta dura depende di bo. Depende kuantu tempu bo dediká na dje, depende kiko ta e problema i mas bien kuantu tempu bo tin pa dediká paso mas lihé bo deal kuné mas tempu bo dediká na e kachó mas lihé obviamente e problema ta wòrdu resolví. Tin hende ta bisa bo sa kiko mi ta traha henter dia, mi tin yu, mi tin kiko, mi tin kiko, awe mei ora so mi por hasié, it's not enough. Anto era mi ta bisa nan wak. Un kachó su bida ta por ta dies, diesinko aña, diesdos aña. ehersé òf òf sakrifiká un siman di bo tempu, dos siman di bo tempu, un par di ora èkstra i pa resto di bida di e kachó bo no tin issues mas. Entonces bo sa bale la pena esei ta esei ta bon pa mi hasi pasobra bèrdat kiko ta djes tres aña kompará ku dos siman let's do it pasobra bo a yama mi saka ben ku bo ta ta importante pa bo laga mi invertí bo sa bo ta invertí e plaka i bo ta invertí e tempu. Ke men ora di otro forma e un pareha yòn ku tin yu por ehèmpel nan no lo por tin tempu pa tin un kachó. Tin bia si pasobra e leuk ta ku hopi bia ta bira un family issue e ta bira un family fun thing ku bo a bisa e mama ta tuma parti un dia pa kechó e tata otro dia e yunan depende kon grandi nan ta otro dia at the end e kachó a haña ehersisio ta depende ken hasiel e kachó ta haña e ehersisio nesesario i bo ta komparti e trabou e ora klaro esun ku deal mas hopi ku e kachó. Ta haña un mihó bond ku e kachó. Dus esei si ta honestly. Dus por ta e mama ta haña mas mas tempu, e mama ta esun ku ta bond mas ku e kachó, e kachó ta skucha mas di e mama ku di e tata òf di e muchanan. Pero tur por hasié. Mi ta kompará un kachó bia ku un computer. Ora bo tin un computer, un computer, mi a bisa bo tin nos ta sinku aki den studio, right? Ok. Nos tin un solo computer. Alex ta bisa bo sa ke mi no tin plaka pa mas computer. Dame un computer. Pero mi ta duna boso tur e mesun password. Anto era boso tur puse e mesun computer dor di drenta den e computer via e mesun password. Meskos ku kachó. Bo bo sinku hende tin un kachó. Bo bisa e kachó exactly the same thing, e tono, e forma, e komando, e kachó ta bai reakshoná meskos ku tur hende. E kachó no ta diferensiá si bo ta un don di radio, si bo ta un hende muhé, si bo ta un reina di beyesa, si bo ta un mucha, nan ta bai pa e energia di e kachó, di e persona. Ora e persona bin su kas, ta wak dje bringa abou. Na, e no tin energia ku ami ku ta ku ta bisa mi ku ami ta ami ta mester ta bo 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 amo bijvoorbeeld. Kachónan ta pack animals, nan ta biba den grupo, anto nan ku nan ta disidí ken ta e hefe di otro. Abo no por determiná esei. Si bo tin un grupo di kachó, nan ta disidí esei, ken ta bira hefe. E hende ku ta dal e kachónan, esei ta korekto? Bo ta dal un kachó òf bo ta manera e kachó ta pishi den kas òf e kachó ta. Hasi number dos den den paden en bes di pafó. Kon kon bo kontrolá esei? Hende ta un klapnan ku korant. E ta yuda den sierto sentido ku e e persona e momento ei ku kachó ta haña miedo di bo, anto kachó ta wak bo so i e ta spanta. Anto hende ta gusta esei, ah, mi ta dominá e kachó. Bo ta dominando e kachó ku miedo. Bo ta duna nan e rabia. Pero bo ta duna nan e rabia i hopi biaha ora ku bo yama nan pa otro kos, nan ta bisa bo, ah. Alex ta conoci, mi ta asocia Alex ke grito ke la duna mi wori, mi ta bin pe mas. Mi ta scucha weliswaar pero di miedo. Siendo cu bo no, bo bo por haci ful un otro forma. Mi sa tambe ke ta un, des ora cu nan haci algo malo den par di secondo bo tin cu mane disciplina nan, Si bo tin cu sorry, bo tin cu gara nan off in the act paso si bo gara nan ba misa. Un minuut despues nan ta bay keda mane kima haci fout. Ba misa ba sali bay trabao ba bin bek di cuatro ora cacho a kibra su par di cos bo ta yam'e bo ta zundr'e cacho ta mane Kima haci. Bo sa ami no ta corda kima sorry e zundra no ta no ta conecta cu e fayo. Anto ora bo ta. Awel esun di kinan si mane bo habia porta ya caba el a bira raton. Dus el a bai flur cuminsa gatia. Si sa cu el a haci algo malo. E pregunta ta si. Anto despues ora bo ta papia cune e ta wak muraya. No, nan ta capta bo, nan ta capta bo body language, bo body language cu bo body language, bo energia ta bisa bo, bisa, ok, mi sa cu algo a bai fout, pasobra ta un tre, carajo, ki pasa? Henter un, henter un zin. Guess what? E cachon no a comprende nada di e zin. Loke el a spanta di dje. Ta bo body language, ta bo energia, ta bo tono di voz ku ta bisa, ok, esaki ta un tono ku mi no a tende nunka, desde ku bo a bisa. Ya. Pues ora no perde bo tempo di zundra kachó pasobra no ta ku perde bo tempo pa, ya, exactamente. Ah, bo ta relief stress. Tambe bo a bisa bijvoorbeeld, ta bisa, ok, ora bo ya kas i bo a haña e kos destruí, bo saka ta kachó, bo ta yama e kachó, Puffy, bin kinan! Puffy ta kore kore bin pasobra e ta kontento ku bo doño bin. Anto ora bo yam'é, anto bo dun'é un dra, bo dale whatever, next time bo yam'é, E ta bin. bai bin mas. E e pregunta ta, kon mi ta stafi? Kon mi ta hasié? Pero bo ta bai serka dje, anto einan bo ta dun'é un sota, bo ta zundr'é, bo ta kiko ku bo ke bo hasi, pero at least e no ta asosiá e yamamentu ku algu negatief. Kachó no ta asosiá kos ku otro. Por ehèmpel, un leash. Ora nan wak e leash so kaba nan ta bira loko pasobra nan ta kana. Ora nan wak e outo por ehèmpel, bo sa e outo ei mi no ta gusta pasobra kada bes mi bai den e kos ei, Ta dòkter ta bai. Dòkter mi ta bai òf mi ta haña doló pasobra nan tin kos. Nan ta asosiá ka outo ku doló. Anto nan no ta bai den dje. Dise nan bai ku e outo bai keri kuné pa no e no sa diferensia bo ta bo ta vari'é. Kosnan asina. Nan ta asosiá tur kos ku otro. Bon, bo interesante pa sa esaki nan pasobra bo sa i ora bo ora bo hinka e kabes di nan den pishi òf pupu ku nan laga e ta bon idea? No, e e e no ta make sense pasobra e kachó no Hasi e, laga nan hasi ku bo bo ta wak si ta bon idea no. Ta puntrando, hende puntra di nan. Un voorbeeld. Pero no ta echt Ora ku así. un voorbeeld, hopi hende ta Sí, hopi no hende ta ta echt así. hopi Sí, hende ta hende ta humanisá hasi. un kachó. Nan ta humanisá un kachó pasobra E nan ta papia di kachó pasobra kachó ta un hende pa susuna, ok? Alright. Ora ku ami ku bo hap òf hap òf òf nos ta hap òf yega nos tin hamber, nos tin un soño òf nos ta fadá. Ora un kachó hap e tin strès. Si bo no sa esei, bo ta wak e kachó ta hap, bo ta rank'é, e bisa bo sa mi no por papia pero mi ta mandando bo un señal ku I'm not okay. Anto dado momento e ta bira mas agresief i ta mustra bo ku mi hap ku mi no por. Pero como cu bo no sa pida ey, bo ta sigui dil ki cacho te ora cu ta morde bo. Of ora ki cacho su boca ta cera. Ora e boca ta cera, esey ke men cu mi no ta confia bo ainda. Ora ami como un trainer mes, cu mi ta experto di cacho, mi wak ki cacho su boca cera dentro di un cas, mi keda rustig warda te ora e su boca habri. E ta mas trankil, e ta bin serka mi, hole mi, mi ta kla. Pero si mi bai serka dje ku boka será pa kuminsá, mi a drenta bo kas, mi a invadí bo teritorio. Mi tin ku duna bo e rèspèt nesesario. Mi ta para, mi no ta mishi ku e kachó, mi no ta papia ku e kachó, and that's it. E kachó ta bin, hole mi, ora e keda kla, e ta bai, this is it. E ta esei mi señal ku mi por sigui kuné. Pero bo pone hopi hende ta yega na un kas, anto nan tin miedu. Bo tin kachó? Mi tin miedu. E kachó ta. E kachó ta sintiele. E ta, ora bo tin miedo, bo ta soda un sodó diferente, e ta holele. E ta holé diferente. Ah, sodó. Bo ta gestrès, bo tin doló di kabes, bo ta rabiá, tur esei e ta sinti. Ora ku bo ta esei, ora bo tin tur e sintimentunan ei, no dil ku e kachó. Si bo ta bai train e kachó, e dia ei bo a misa bo tin mal beis, bo ta rabiá, bo tin tempu, lag'é, pasobra bo no por logra nada ku e kachó. Ora bo tin miedo, e kachó ta sintié. E kachó ta òf tambe a haña miedo. Of e ta kapitalisá i bisa, ey, mi ta bai aktua riba bo. Ora ku bo doño bo ta ku bo kachó, anto abo a bisa bo ta wak un situashon i abo komo doño ta spanta, kachó ta bira wak bo, e ta, oh oh, esaki e parents trainer, shoot, mi tambe spanta. Anto ora e spanta e ta bira peligroso pasobra e ta ataká pa defendé su kurpa. Of e ta bisa, bo sa, ami ta bai take over, no wòri bo bòs. It's me, la mi hasié. Anto ora si abo no por controla bo cachó, bo cachó ta bira hulk, anto bo tin problema e ora. Sí. I kiko ta e situashon di mas challenging ku bo a enkontrá durante e training di un kanchó i kon bo a deal ku esaki? Mi tata na Merka, anto tin dos kachó grandi Great Dane ku nunka di nan bida no a keda no a wòrdu separá. I separá mi ke mester gewoon. Ni no ta ban di otro. Dus bo kohe e kachó pone akinan, anto e kachó otro bo ta pone dos tres meter mas leu, esei kaba ta un issue. Kachó ta gewoon kuminsá tembla, sapateá, hasi High anxiety. Anxiety. Okay. Great Dane. Great Dane ta monster. I nan ta saka tur nan forsa. Nan bisa mi Tito bo tin ku pala ki kachó te bo tin ku trankilis'é. Bo trabou ta awor ki gewoon. Trankilis'é. Tanten ku bo no trankilis'é bo no por move di kinan. Anto einan ta ora ku bo body language ta come in play, bo trankilidat, bo siguransa, bo bo selfvertrouwen ta kai aden. Anto bo tin ku dominá kachó ful dor di gewoon para kuné rustig. So mas lihe bo ta rustig, mas lihe kachó ei ta rustig. E ta un taktika e ta. Ke bo no sa papia, bo no sa bisa nada, bo djis para keto einan manera un. Gewoon keda keto, rustig. Cuantera li. Nada cu e sak brasele, ma hende ta manda e sak brasa nan. Pak, ora ami brasa bo ta pa bisa bo, sa, ma bo ta yu yu, anto bo ta bras'é, nada no a pasa, manda e klapchi, nada no a pasa, nada, it's okay, nada no a pasa. Ora bo brasa un kachó asina, bo ta bisa e kachó ta okay pa ta gestrès, ta okay pa bo ta den e estado ku bo ta, dus ku bo no tin ku hasi. Ki kachó ta ful diferente, bo tin ku gewoon aktua normal, anto wak bo. Oh, ok, e no tin miedu di klapchi, e zonido ei no ta nada straño. Laga mi tambe hasi normal. E kachó ta reakshoná manera ku e kachó ta un reflekshon kompleto di bo. E ta manera un spel P'esei tin di kachó bo. tin miedu di klapchi. Korekto. Kachó tin miedu di klapchi, nan ta bai saka e doño, e doño ta kuminsá ai nan, nada no a pasa pasobra esei nan ta hasi ku nan yunan, ku nan hendenan, asina bo ta trankilisá. Bo ta wak nan rustig, nan ta manera, ok, esaki ta rustig, dus nothing happening, anto nan ta keda trankil tambe. E ta un reflekshon di bo. Awo pa e hendenan ku lo kier train su kachó, unda nan lo por haya kontak di Tito? Nan por app mi riba 567 6110 of bai riba mi Facebook page The Dog Specialist. Anto nan ta tin un buton ku dice book now i nan por book un sita. Awo Tito ban bisa bijvoorbeeld den mi kaso mi tin mi tin un kachó ta biba paden. I mi tin un otro grandi ku ta biba pafó. Pero esun di pafó e ta manera ku bo a menshoná e ta hefe di e otronan. Anto pero esun ku paden nan nan na ora aki nan nan tin manera un beef ku otro. Dus esun di paden ora e bai pafó ta sinti ku e ta e ta e ta esun ku ta manda riba tur i e ta esun mas chikito ku esun pafó ku ta mas grandi di tur. Anto nan dos ta purba manera di clash cu otro y some way somehow nan sa sinti cu esun grandi ke purba atake. Con con por pak an e situacion ey? Prome cos abo tin cu bira su doño. E tin cu reconoce, nan tin, nan tur dos tin cu reconoce bo como nan doño. Pakico? Paso tanten cu nan no ta reconoce bo como nan doño, bo no por deal cu nan. Kico cu bo duna nan ordo pasa ta bisa bo, really you're not my boss? Nice and well, ayo, pa cuminsa. Number dos, cada un tin energia cu nan a build up. Bo ta cana cu bo cachonan o no ta supone cu no? Esun di paden no, pasobra e ta un French Bulldog y nan no tin hopi energia. Ok. Dus, Esun pafó? Esun pafó si no. Pero mi cura ta hopi grandi. Ku e ta kore ku e otro grandinan na ora ku nan hunga dus. Antes di bas ku dos kachon? Si. Ok. Pero mi lo bisa prome get their energy out. Dus kansa nan hopi, kana ku nan un forma strukturá. Ora ku nan ta kansa, no solamente físikamente pero tambe mentalmente. Pasobra hopi nan ta kana ku kachó, mi ta bisa un hende, kana ku bo kachó, mustra mi kiko pa bo ke men kana ku kachó. Kiko ta resultá? E kachó ta ranka nan, e kachó ta kana ku nos, nan ta wòrdu kaná dor di e kachó. Anto, wèliswar bo a kana ku e kachó, pero bo no a logra e meta pasobra bo no a kansa e kachó. Abo a kansa e kachó keda bon bon. I e kachó dor di e kanamentu malu bo a demostrá ku e kachó ta bo doño. E kachó ta bo ta durante señal di kachó, kachó ta doño di bo. Entonces bo tin ku kuminsá kana ku e kachó tur dos den forma strukturá pa nan kansa mentalmente. Una bes ku nan ta kansá balansá, bo por pone nan hunto, anto yora bo ta wak e diferensia kaba, pasobra nan ta bezig ku otro, pasobra kada kos ku nan trek ta trigger nan, pasobra nan tin energia demasiado. Anto una bes ku nan ta rustig, sin energia demasiado, nan ta den un estado kalmo, trankilo i mientras ku abo no mishi ku mi, ami ta mishi ku bo, no tin issues. Pero den bo kaso, nan mester por skucha di bo. I si nan no skucha di bo, tantu bal pasobra nan no ta bai hasi nada ku bo i ora. Dus, mi promé trabou ku e doñonan semper ta convert bo den e real pack leader. Ora bes ku bo tin esei kontrolá, anto e ora ku bai ta siguiente stap. Esei bo ta logra mas hopi dor di kana ku bo kachó. Esun ku kana mas hopi ku su kachó, bo a bisa, mi ta duna boso kuater un kachó pa kana kuné. Den e siman ku ta pasa, mi ta wak presis ken a kana ku e kachó, ken no. Sin ku mi a wak boso henter e siman. Kon mi? Pasobra mi ta wak kon e kachó ta reakshoná ku bo. Eksaktamente. Nan ta hopi bon lie detectors i esun ku a kana. Si, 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 kere mi. No, mi a kana tur dia ku e kachó. E kachó ta wak bisa bo, ya, bo sa ègt mi no a wak bo henter siman. Esaki ta un payaso e ta. Pero bo ta ripará e bond tambe ku e kachó ku tin ku bo ta hopi mas diferente ku e otro persona. Finalmente, bo sa e kamanan ku bo ta pone ku number, kada hende tin un kama. Gestel riba un diferente number men ta subi no ok mesun kos ku kachó kada kachó ta manera tin un number kada persona pa e kachó ta un number por ehèmpel mi ta duna George e leash e ta aktua diferente ku kachó mi ta duna Abba e leash e ta aktua diferente mi ta duna mi ta haña kachó bèk ta manera oh esaki ta esun ta fasioso ku ta esun ku ta in charge laat mi aktua asina anto e kachó sa. Ku ken e por basilá, ken no a por basilá, pasobra abo ta abo ta reflehá esei dor di bo energia. Eh, Tito, mi kier agradeci bo pa ta hunto cu nos. Nos por sigui papia y siña mas y mas y mas esaki tambe. Na unda hende por contact bo? Dus ki social media bo tin? Mi tin The Dog Specialist riba Facebook, riba Instagram, pero mas riba Facebook. Anto telefon ta bo por app mi, en bes di yama mi app mi prome 567 6110. Anto ora bo bai riba Facebook page The Dog Specialist bo ta hasi un bo ta book un cita, mi ta bin bo cas. No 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 bo no ta bisa mi ami ta bai cerca bo. Anto nos tin un session di intake, dus un un evaluacion. Anto nan nos ta decidi kico ta bai ta. Con largo e training ta bai ta? Ki tipo di training bo tin necesidad di? Buraco el a ba wak anto mi ta bisa hendenan cuando mi ba wak kiko e pusha wak oh my God wak kiko wow awo pa nan ta normal ami no ta sa y nan a haña asina pret di bo sa tur cos di cacho y bo sa absolutamente nada di pusha. Eigenlijk a mester ta un berguensa a mester pone bo.